Jonji News Live kelang arat do-an aphan pini ningkang sama kardom pajirlo, lasi pini abirta chini pon ik tha. Paklangji aphan, lasi nanglitum penap adap, chodap jundap ra nangbartap ra, methang apinteng sumpot pen, ekdom apinsomar sita seleng pen, neli sita seleng nangdong pu, mane aban abun sita kerak sita. Lasi ekdom kadokave ta, pini pekok lapen pinsomar das ekdom seleng ekdom poho, kadokave ta ekdom bar pen ilitum armu kejeng ta chepaklang thek nangpo jo, chenam laso akhei atum, chenam latum ajakong che kedo chenam, chenam latum, mane, jutang jubat ingtangvik, latum nim nutom ingtangvik, me, latum cheto, latum chenam, laso ajakong, latum Thong Nokbe aso, Rongpharpi Nokbe aso, laso alam bak itum ining angthin along chibi nangpo. Lasi neli, lasi kadokave aphanta la pini laso avarsai along pen nanglitum aphan lamthe si neli nat pen nangchiningrilo, ilitum chepaklang sinang, cheto sinang, ako chepaklang sinang, lapu-an kebon himito bondho, mane resistance der chot kali. Ekdom humpurno kebon kelongji aphan ilitum ako cheto chepaklang thuinang. Lasi nangtum aphan non ke lam nangtum ningve ke ning arong achipi lun kan ilitum iso-angjir nimarli atum kelun kekan doji, imumar atum kelun kekan doji, basar bimar atum sa kelun kekan doji, pekan nang, itum arong chelang donang, arong chipi donang. La non kevangji aningkan dome thakme, rengdok rengni pen, choklem me chodam me, kesung keboi pen jokji aphan Arnam arni along, Arnam pharo arni suri along neli ahavang hangsi pini la lun kan amalin kangpulo pusi neli pachuthanglo, kardom.